Hola, soy Enrique Cerdá de clubdetusalud.com. En este vídeo te voy a mostrar 3 alimentos que te ayudarán a prevenir los ronquidos. El ruido de los ronquidos es causado por la vibración de los tejidos blandos de la garganta. El 50% de las personas roncan ocasionalmente y la mitad de ellos son roncadores habituales. Existen muchas causas del ronquido y algunas de ellas son naturales, pero otras son causadas por influencias externas. Los 3 alimentos que te ayudarán a prevenir los ronquidos. El primero, la miel. Nos aliviará las vías respiratorias gracias a sus propiedades antiinflamatorias, previniendo de esta manera los ronquidos. Segundo alimento, la leche de soja. Al tomar esta leche, en vez de la leche de vaca, te ayudará a reducir los lácteos, que son causantes de aumentar la mucosa en la garganta y por lo tanto disminuirán nuestras posibilidades de roncar. Tercero, el aceite de oliva. Ayuda a evitar los ronquidos gracias a su poder antiinflamatorio natural y contribuye con nuestra salud al contener menor cantidad de grasas saturadas, las conocidas como grasas malas, y más grasas insaturadas o las conocidas como grasas buenas. ¿Te gustó la información que acabo de compartir contigo? Si la información que acabo de compartir contigo te gustó o consideras que puede ser de ayuda para empezar a tomar medidas y hacer lo posible para no roncar, te voy a pedir 3 cosas. Primero, que seas constante y acaba con los ronquidos. Sé constante, no te avergüences por roncar, no eres un bicho raro. Lo más importante es que hayas decidido buscar una solución para ti y para la gente que sufre de tus ronquidos. Por eso te pido lo que te he comentado. Adelante, sé constante y acaba con los ronquidos. Lo segundo, en la parte superior de este vídeo, haz clic en suscribirse. Te suscribirás a mi canal. ¿Por qué? ¿Y para qué? Para que cada vez que yo publique un vídeo nuevo con información sobre cómo dejar de roncar, pueda avisarte para que lo veas y así poder ayudarte a ti y a los que te rodean a tener un sueño dulce y reparador. Y por último, haz clic en me gusta y coloca un comentario. Puedes colocar un comentario o una pregunta relacionada con este vídeo. Te aseguro que la responderé lo antes posible. Por eso, por tu éxito para dormir sin roncar, se despide tu amigo Enrique Cerdá, de clubdetusalud.com. ¿Aún sigues aquí? No te olvides de visitar clubdetusalud.com para obtener más información sobre cómo dormir sin roncar.